Wow, ang sarap po nito. Grabe. Tingnan nyo. Crunchy po to guys. Kakainin mamaya. Wow, sarap nito. Yummy to the max po. Sarap. Nutol-putol na po ito. Yan. Wow, sarap nito guys. Ito. Wow, grabe guys, sarap. Rinig nyo? Grabe, ang crunchy. Crispy pata po guys. Sarap itong crispy pata. Yan, crunchy po. Crunchy po. Yan. Grabe. Yummy to the max. Kain po tayo guys.